Литературни ГӀалгӀайче дехаш шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга массанега. Таханара тха тохкамча хьехархо Шоанхой Макка я. Макка, маьрша йоагӀийла хьо. Маршал Дала. Тахан дукхагӀча даькъе вай хьоахадергдола дош гӀалгӀайла да. ГӀалгӀайла яхаш дола дош боккха чулоацам болаш а, кӀоаргале йолаш а, философски кӀийле йолаш а, къаман ларде латташ да. Тха цӀен юкъе дукха дийца дош да из. Цул совгӀа, нагахьа санна са долча беса онда долаш, ура оттадеш ца хилча, гӀалгӀайла дӀатӀаэцалургьяц цунна, оалар тха боккхийча наха. Вай деша дола дувцараш а цох цхьацца хӀама доаллаш да. Вешта хетаргахьа, шоай хьехам юкъе из хӀама оаш кхухьа аьнна хет сона, Макка. Бакъдар аьлча, хӀара тхоай гӀалгӀай урок йолча хана, иштта гӀалгӀай меттах кӀоарга ца дувцаш Ӏац тхо, бераш из мотт цӀенагӀа бувцаргболаш. Царга дукхагӀа урока дешийта, йоазув шаьрдергдолаш дукхагӀа язъяйта, дагахьа байташ Ӏомаяйта, йоазонхочун кхоллам бахара никъ бувцийта, мотт кӀоаргагӀа царна ховргдолаш, дикагӀа цар лелабергболаш. ГӀалгӀайла-м духхьал меттаца дӀа мича доагӀа? Цу юкъе эздел доагӀа. Дукха доагӀа. Цу юкъе гӀулакхаш доагӀа, Ӏадаташ доагӀа, дин. МассагӀа-массагӀа да уж. ТӀаккха хӀанз таханара ноахалаш цу хӀаманца дувздича мишта я аьнна хет хьона? Ала йиш яц тахан эздел доацаш а вай ба аьнна. Вай эздел долаш, гӀулакх долаш, къона а, боккхий а, кхалнах а, маӀанах а ба. Берашта юкъе ишколе теркал деш ма дий из. Хьо дӀачувоалаш хилча, ниӀ хьаелла цу беро. Хьо воагӀаш бӀаргавайча, тӀаккха эздел деций из? «Здравствуйте» яха дош-м тха школера дӀаваьнна дукха ха я. Ӏуйре дика, сайре дика, бийса даькъала хийла, Ӏадика хийла. Эздел долаш ба, гӀулакхаца ба, лерхӀам болаш ба, наьха сий дергдолаш ба. Ба иштта, хье дешархошта юкъе ала яхаш. Ара хӀаьта вай из теркал ма дой, из болга вайна гуш да. Дукха тоабашка я со. Дийнахьа чӀоагӀа хоза эгдик ювцаш кхалнах ба цу тоабашка. Ловца боаккхаш, ди беркате дувцаш, тӀа деррига из гӀалгӀай меттала да. ТӀаккха гӀалгӀай мотт, филологи яхаш цхьа группа я тха. Цу чу эрсий меттала бувца болалу. ГӀалгӀай мотт я тоаба, гӀалгӀай мотт яхаш хилча, гӀалгӀай меттала дувца мегаш деций ер, аз кхычар эле цхьа кӀеззига эрсий мотт бувцара юхабоалаш. Дукха ба, ала хӀама дац. Макка, Ӏа Ӏеха мишта кхетаду гӀалгӀайла яхаш дола дош? ГӀалгӀайла яха дош эггара хьалха ший мотт ховш хила веза из. Ший даьша леладаь Ӏадаташ довзаш хила веза из. ЦӀен юкъе воккхагӀвар, зӀамагӀвар лерхӀам болаш хила веза. Наха юкъе эхь, эздел, гӀулакх долаш хила веза. Из массадола хала хӀама хила деза цу гӀалгӀай. Денал. Денал, яхь. Уж моттигаш хӀанз лораю аьнна хетий? Лораю аьнна хет сона. Лорае ца ала йиш яц, лораю аьнна хет сона. ХӀана аьлча тахан моллагӀа гӀулакхах саг веза аьнна хьо дӀайистхилча, из ший гӀулакх деш воалле а, со гӀоргва аз ду-оал-кх беро а. ТӀаккха деций из денал, гӀулакх хилар деций из? Дала хоастам ба шо, иштта хоза доахкаш. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Цул совгӀа, вай дуккхача-дуккхача йоазонхой. Цох, цар дувцачох дӀатоссавенна, из хӀама белгалдаккха йиш йолаш моттигаш дукха ма йий? Дукха я. ТӀаккха хьехам, хьехар цхьан вӀашка отташ хул уж, хилаций? Хул, да. Иштта хӀанз масал доаладергдарий Ӏа? Масала, хӀанз хьажал вай тхьовра ма аллара, яхь, денал яха дешаш чӀоагӀа денал долаш, яхь йолаш, гӀулакхаца вар тха кулгалхо Кхоартов Муси-Мухьмад. Хьона дагавоагӀа сона, дагавоагӀа. Цунгара деррига а хӀама цунгара Ӏомадар оаха. Деррига а хӀама из хьахьехаш, из тӀаккха кхетам болаш, иштта вар из дешархошта езача гӀар йора, хьаста везача хьоастар, ала дезар дӀаоалар, тӀехьара тӀаоалар, дика хила деза вай, дов деза вай, аьле. Дала гешт долда цунна, дика вар, ала хӀама дац. Аз хӀанз айса луш йола урокаш, со балха хьаенача хана, эггара хьалха цхьан шера аз аьле юртбар болх, дӀахо мел йоаккха 41 шу цу школе со йолда. Урока веча оалар цо, аз-м иштта дергдар, Макка, оалар цо. Ӏа иштта дир ер, но аз иштта дергдар, аьле. Цо аьннача тайпара хьаийцар-кх аз. Цо иштта дергда аьннача тайпара урок лора. Шек дӀаяц цо, оалар цо, 18 саг урока вагӀе. Аз сен дукха шек хилий со? Материал сона ховш хилча, дӀабувца мотт са хилча, беро ладувгӀаш хилча, урок дӀайодаш хилча, аьле, раьза волаш хоза дӀааравоалар из, бакъдар аьлча. Иштта Ӏомадар тхо цо. Даьла раьза хилва хьона. Тахан вай Гамботнаькъан Бориса кхоллам белгалбоаккхаш, Цунца ер гӀалгӀайла яхаш дола дош хьоахадеш дӀахо хьоадда вай къамаьл. Къонахий яхаш да ер лоацилга дувцар. Тха юрта саг йодача моттиге, дика дуача хӀамах биза, коа гӀандашта Ӏохайша багӀар 70 шерагара тӀехбаьнна хургбола къонахий. Нускал дӀадигаза меж хьакоабаьнна ха яр из. Ӏаламате бӀайха малх хьежаш, гаьнаш зизаш теха, бӀаьстен хоза ди дар. Хьалхабоаккхий нах болаш, замеш машен тӀера Ӏобаьлча, дахар-денар хаттар дӀахьоадаь баьлча, боккхий нах цӀагӀа чубаьхар шуни, Ӏаламате безаме. ХӀаьта хьабаьхкача кагийча наьха самукъадаккха, моаршал хатта, царга зоахалол мехкарашка дувцийта, коара йоккхагӀа йола йоӀ хьалхаяьнна, шийца мехкарий болаш царна дӀатӀаехар. Нускал дӀадига хьаенача Ӏаьржача «Волга» тӀара замалх баьхка мехкарий Ӏобаьхар. Коарча кагийча наха царца зоахалол дувцаргдолаш. Беса лепаш, дегӀа тоабенна, тӀаювхача бедара кийчбенна, чӀоагӀа хоза бар замей мехкарий. Шийна бӀаргабайча кхы Ӏе ца луш, къусаза аьлар: «Ай, ва къахьарма, хӀана ваха хьо безаме воацаш? Юкъ ялийта картах хьалтесса вола нахьар тӀаьда оаз санна». Къона волча хана-м хоза йоӀ бӀаргаяйча, хьалхьа-тӀехьа, цун гӀовса сибатагӀа виза-вала ца могаш, ма ираз да-кх хьо чуйодача цӀен яхаш ловцаш доахаш, дика гаьна никъ ма бора Ӏа. ХӀанз вайцига хьабаьхка ераш хоза хьаьший ца зувш ма вагӀий хьо-м, Ӏоттараш еш бегашта, аьлар цо. Ший сира лакха элтаркий хьалъайя, жоп далар къахьармас. Даьра, къуса, ший-ший ха я-кх хӀаман. ХӀанзарча мехкараша тхьовра се зӀамагӀа волаш хинна зизилгаш дагадохийтад сона. Царга дӀаяха латта уйла я-кх хьона со иштта гӀайгӀане хетийтар. ХӀара зиза ший ха я, ший безам ба, ший маьлхе я, тӀатехар цо. Цхьабакъда наьха зизаш наьха да, уж сона дезац. Цо аьнначох гӀаххе белабенна цун ловца баьккха Ӏохайшар къоаной. Иштта да ер дувцара сурт. Макка, эггара керттера маӀан, укхун керттера гӀулакх сенца дувзаденна да аьнна хет хьона? Укхун керттера гӀулакх да, тахан замеш хоза хьабаьхкаб. Уж замеш хоза хьабахкар, уж замеш хоза юхабахар са да. Хьалха хала хиннад из иштта хоза мехкарий дӀаболхаш, мехкарий Ӏобаьнна, цхьацца хӀама кагийча наха дӀаюхьийташ. ХӀанз замалх баха хац, замалх баха йоах цӀа бахка хац. Из нускал цӀога лаца еза яхаш, уж вӀашагӀкхеташ я машинаш. Везан Даьла, аьле хет сона. Фу де гӀерт хьо уж? Кегадаьд. Кега чӀоагӀа даьд. Хьалха ваьнна воккха саг дӀавода. Ну, аз теркалдаьд, цхьабакъдолаш, аз теркалдаьд, из воккха саг лаьллий сиха цу коа вода. Е тӀехьарчар фу ду цунна хац. Из гаьна воал, ераш шоай безам бар дий, дӀакхоа кхоач. ДӀакхоа кхаьчача, нускал хьатӀахоадий, юха чубоагӀаш, из ловзар леладу. Дера хьалха-м эздий Ӏаьдала, Ӏа яхача тайпара нускал доаладе баха нах эзделца хоза Ӏобаьле, хаттар дий, хоза юхаберзар. Цхьабакъда цо йоах, мехкарий бӀаргабайча, хьалха-м иштта мича вар хьо? Ший ханага хьежжа хургда из хӀама. Къона волча хана йоӀ бӀаргайча хоза хет, хоза хӀама бӀаргадайча хоза хет, къа валча дӀадоал хургда-кх из деррига. Къамаьл тоссадалийта ма дий цар леладеш дола хӀама. Цхьан ханара нах ма бий уж. Да. ТӀаккха тахан ха дӀа мел йода юхадоал. ХӀаьта сона къахет хьона цхьаболча хьоалчагӀа деш бахача мехкарех, кӀаьнк, кагийча наха. Уж истолаш ара уддий, уж истолаш чу уддий. Ва дади хьоалчагӀа да яхаш, оттабий, кӀаьддий, сайран ловзар хургда мотташ лел уж. Моттиг яц из ловзар де, дайтац из ловзар. Цкъадарий царна ца хар хургда из ловзар де, хӀана ловзар доладаьча метте гӀертаргдоал. Дуккха моттигаш нийсъеннай сона нускал хи тӀа ца доаккхаш. ХӀана даккхац нускал хи тӀа аьлча, ахана хӀама хац, дӀабахе юхабахке оал. ТӀаккха цу мо чу хӀамо юхадаьккхад вай гӀулакх чӀоагӀа. ЧӀоагӀа юхадаьккхад вай гӀулакх. Мел хоза дар из хьалха. Дац из хӀанз. А Ӏайха дакъа лаьца дийца мо долча хӀаман? Аз бакъдар аьлча, са коа ши нус енай, шаккхе нус хи тӀа яьккхай. Нускал хи тӀа доаккхача, хьалха со а йолаш, са маьр-даь-вошас, со цаӀ мара цу хана нус яр коа. Саг йоалаяьр са маьр-даь-веший воӀо. Хи тӀа доаккхий вай аьлча, даккхац аьлар. Сона хам хой мехкарий кагийча наьха чӀоагӀа безам болга. Воти, доккха дар вехат аьлча, хьо хьалха яьнна дӀайода хьо, аьлар, диканна моне кӀал оттаргья хьо, аьнна. Из айса алара, мегаргда аьнна алара дехке аьнна, цхьабакъда аьлча, хоза дӀа а дахар, нускал ха тӀадаьккха, цунна хоза ловзар даь, хоза цӀенах кхийтар. Хиннай дуккхаза, хиннай дакъа лоацаш. ЗоахалгӀа бахача, зоахалгӀа дӀатӀабахача, кагийча наха, мехкарашта зоахалгӀа дувцача ха хиннай, дукха хиннай со, бакъда аьлча, даь хиннай. ХӀанз цхьа хоза масал хургдарий хьа? Йиъ йолаш, 10-11-гӀча классе деша ягӀаш, яха, ер дӀатӀаяха, зоахалгӀа дувца дувцаш, эггара хьалха сога кхаьча, аз дӀа эгӀа латтар, дехьа латтар, сехьа латтар аьнна, зоахалгӀа дувцаш, иштта бӀаргабайна зоахалгӀа дийцача тӀехьа, из йоӀ цунга яха моттиг хиннай. Е шоллагӀа дола дувцар «ӀадоагӀа мара» яхаш да. Декабрь бутт болабенна, Ӏанди из дале а, чӀоагӀа бӀайха хьежача малхо лаьттара тӀоа дола юкъе гӀерташ, Ӏе хьаухийтар. ДӀахьо хьежача хьун йистошка, лоаман бӀовхашка, лоаца улларе атта саг аргдолаш дацар, бӀаьстен ди да мара. Шоай коа йисте нах Ӏохувшаш дагӀача дахчан гӀанда тӀа го баьккха зӀамига кагий бераш ловзаш, гонахьа хьувзаш, Ӏохайна вагӀар Къахьар. Юрта юкъе гӀолла хьабоагӀача новкъа къус хьалха волаш нах хьагучабаьннача хана. Ше тӀехвоалаш, сага цхьа оттар ца еча, Ӏелац къус, оалар цох масса болча юртахоша. Къахьар-м, ва Къахьар-м, хьона гонахьа мел хьувза бераш хӀама хургдац, шийга къусаз аьлча, дер да. Ераш сона юхе даржам ахаш мара дац, дерригаш бӀаргагой-м шо вӀалла ура лоатталургдац, аьлар Къахьармас. Ай, иссал дукха дезал кхаба, мишта вӀаштӀехьадоал хьо, хьа юха а тӀатехар къусаз. БӀаьсти хьаяьлча туххе сискал ийце, хьунагӀа хьалбахе, нитташ, хьог, шув хьокхабеш дӀабаржа ераш-м, аьлар цо. ХӀаьта аьхки-м акхарна курорт ма хулий цу хьунагӀа. Бакъор, хьач, Ӏаж, даа бӀар, эсте, хьамиска, кхы даараш шорта ма хулий вай хьунагӀа. Эггара халагӀа бар ер Ӏан кхо бутт ба акхарна, хӀаьта а из Даьла дика долаш, шоаш ахкан Ӏалашо йоацачох кхоачам беш, хьанал хӀама дуаш дӀабоахка дезал. Из дӀавахачул тӀехьагӀа ший дагахьа аьлар цо: «Сабар де Ӏа, къус. Хьа цаӀ мара воаца воӀ дика ма вувций наха. Къоал деш е, къаракъ мелаш е, кхы а цу тӀа маха беттарашта юкъе хул яхаш. Ховргда шоана. Укх са 16 воӀа юкъе ахаш мукъа дийша хьаькъалца, эзделца, хьакимашкара хьалъайттача уж къамаьлаш-м дер дувцаргдац оаш». Дагахьа дог гӀоздаьнна, велар-дувлар борд-бордагӀа Къахьармага. Ер вай ноахалашта а, вешта, гӀалгӀай гӀулакхаш мишта лаьттад а, цар дӀай-хьай, иззал шийна из новкъа хинна доллашехьа, эхьазал йоацаш, сабарца, эзделца из юхаверзаваьлга белгалдоаккхаш да ер, деций? Да, да. Керттера уйла эхьагӀа е, эзделагӀа е, сабарагӀа е латташ санна хет сона укх дувцар тӀа. Цунна сатем, сабар хинна децаре, из цунна жоп иштта ца луш, эхьазваргвар. Цо хьааьнначунна тарра бегаш юхабаь дӀавахав из. Из а цун денал хилар да, къонах хилар да. Бакъдар аьлча, дуккха бераш цун ший хиннад уж, хиннадий? Хиннад. Дуккха бераш хӀанз ший-ший долаш санна воккхача сага губаь, лоалахой бераш дайнад цунна дуккха. Цу воккхача саго хьатӀаувц уж бераш, цхьацца хӀама дувцаш. ХӀанз Дала гешт долда тха даь-нанас, тхона юкъе мел дола бер хьатӀаозар. Кхерзаргий, хингалдий, ший цӀен юкъе воагӀаш санна хьачудай из бер, Ӏаткъийдий хингал, кхерзарг ийца дӀадодар. Уж ший берера кхоачалга юхадоагӀар. Тха тхой дац хьона уж, тха лоалахой бераш да хьона уж, тха улица тӀара бераш да хьона уж. Иштта хиннад нах хьалха бахаш. Дера. Хоза хӀамаш ма дувцарий боккхача? Де дувцар. Гобаьй, гобий, уж бераш Ӏоховша дий, тха даь-нана йолча хана Сибрера хӀамаш дувца йолалора, тӀаккха из елхаш хилча оаха зунгазой, тхо а цунца делхар. Цу йиълагӀча, пхелагӀча, ялхлагӀча йолхай хьона из. ТӀаккха делха тхо аз, бераш аьле хийтий нани, кхерзарг йора, хингал дора. Бераш ловза арадолхар, воагӀа-воагӀачо катохаш, из хингал, из кхерзарг иштта долхар. Иштта бар хьалха Ӏимерза. ХӀанз бац. ХӀанз наӀараш къайла латт. СагӀина хӀама дола хьо вахача, шоаш цӀагӀа боацаш санна, къайле Ӏоховш. ХӀанз юрташка иштта да. Юрташка иштта да. Юрташка иштта да. Хьалха дацар. ТӀехьарча хана да. Даьла лахьи хӀанз, доахан дӀа а лехка, уж кхалнах юхабоагӀача хана, тха нанас, маьр-даь веший истий мара бар из, даь, маьр-даь веший виӀий. Сиха тӀоа чакхбаьккхе, шира чакхъяьккхе, тӀоа баьккхе, Ӏодиде, жих боагӀаш яа хӀама оттайир цо. ХӀанз сона из дийна дац. Бакъда лоалахошта чай мел дӀачухьачам бут, хӀаьта сагӀийна хӀама луш хьалха санна сона дийна дац. Эздий аьлча, са несо кулёкаш кийчъе Ӏооттаю из, малхбуза ламаз деш а из дӀаяла. Хьо из дӀадала ваха жайна а къайла хул, е даггара кхайкача аравалац, хийла из кулёк лагӀашта Ӏооттабе дӀаваха везаш хул-кх. Из сенца дувзаденна да аьнна хет хьона? Е мукъа бац уж, е саг ма воагӀалва сагӀийна хӀама дала аьнна хеташ дац из хӀама. Сона хац хьона, из фуд бакъдар баккхал ма дезий, цох жоп дац. Цу тӀа гӀолла, Макка, из гӀалгӀайл лаьгӀлаций? ЛаьгӀлу дер. Деррига юхадоал цу тӀа гӀолла. А хьалха мишта дезаш хиннай сагӀийна хӀама? Эздий аьлча, даьтта хьакха чӀаьпилг, хингал, кхарзарг, хьовл, кхыдар, кхыдар шортта луш хиннай. ХӀанз из дац-кх. Нагахь моттигаш я-кх уж доацаш. Байнараш дагабехе а, дийна болчарцара безам Ӏалашбе а, иштта ма хиннадий из хӀама? Аз айса, Везан Даьла, саг венна веце хьо ахар аьле оал-кх, хӀаьта а Даьла хьай гешт делахь сона из алара, шоай безам лургда-кх ахар аьле, из дӀа а дӀа чуйоах со. ХӀаьта хетаргахь, шоай дешар кхувчче из хӀама хьоахаде ма дезар оаш. Бераш, иштта хиннад шоана хӀамаш. Ай, из даь дувцар оаха берашта, берашта-м дер хов из дика. Из-м тха улицах да, Макка-м дийна оал беро а хӀама да ма аьннадехьа. Долаш да из, цхьан массанахьа да хьона, цхьатарра да хьона из. Сом из гӀалашка мара дац мо. Даьллахь, да гӀалашка, юрташка, дукха нахьа-м да. Хийла лоалахочо сога оал: ниӀ йийла ма латтий хьа тхо квартирашка ма дахе. ТӀаккха ший Ӏомадаьр хургда-кх саго. СагӀийна хӀама дала саг вича йийла хьа. ТӀаккха юрта юкъе бахаш болча наха ниӀ дӀакъайла яхалга-м чӀоагӀа тамашийна хӀама. Валлахь, ца доагӀаш хӀама да, бакъдар аьлча. Ер «Маьтта лоаме» яхаш да. Хетаргахь, шун берашта гарга хургдар ер. Аьхки каникулах чухийца цӀагӀа вар со. КхоалагӀча вагӀар со. Аз дика дешарах воккхагӀа волча вошас аьлар: «ЦӀаькхаза говрашта доахан мотт хьакха, тухан кхерий ийца, ший маьтта лоаме водача хана со а шийца вогаргва». Кхаь юрта бахача наьха барт хинна, кӀира цӀа шоай аргӀа хьатӀакхаьчача, маьтта лоам тӀа лакхе даржаш доахкача кагийча доахане, говрашта жене, тухан кхерий кхухьаргдолаш. Са воша цига ваха везаш вола ха хьа ца отташ, чӀоагӀа сагота вар со. ХӀана аьлча, маьтта лоамах бӀарг ца тохаш, сай салоӀаш йола ха дӀаялар кхераш. Са ирза, июль бетта хьатӀакхаьчар веший ваха веза аргӀа. Уррехь, дешийла долаш, виркъажа тӀа, тух чудоахка галеш ӀотӀадехка, тхоашта юача хӀаман кхачеи салтий маклашкача хий хьаийца, наькъа арадаьлар тхо. Маьтта лоаме хьалбодача ах новкъа кхаьчача боал жажагӀа хьаст. Сона байнаб из бӀарг. Берда кӀалхара гучадувлаш хий долаш. Цига тхоашта Ӏохайша салаӀа шийла хий менна, дӀахо маьтта лоамагахьа урагӀболабир оаха тхай никъ. Маьтта лоам лакхе, хьалха, нах текъа ихача маьтта сел тхо хьалкхаьчача, делкъа хиннаяр. Цу юххе боаллар догӀан хиш хьаӀош бола зӀамига Ӏам. Вошас сога дийца маьтта лоам тӀа даржаш мел хиннача хьайбаш цу Ӏам чура хий мелар, хӀана аьлча, кхы хий долаш моттиг яцар маьтта лоам лакхе. ДӀа-хьа мел хьежача, духхьал тайп-тайпарча зизаех хьабаь, лаьтта Ӏобилла уллача кувса тарлестар сона гуш хинна сурт. ГӀийла хьекхача мехо теркадора зизаш. ЦӀен шийла фе, мухӀар даьнна удаш лела говрий ремаш, шоашта тӀера мозда эккхабе дагахь цӀог лостаде ца лезаш, даржаш доах кагий доахан. ЙӀовхалах отта ца дезаш лела жаӀуллаш, хьун йистошка гӀолла ашараш лекхаш лела тайп-тайпара акха котамаш. Из сурт сайна бӀаргадайча, ялсмале кхаьча гӀа гуш санна хеталора сона. Ма ираз да-кх хьо са мохк болаш, со хьа воӀ волаш, ирзе, беркате, машаре бахалба хьо, сона дукха беза са гӀалгӀай мохк. Хьа хозаленах, беркатах ма воаккхал со, аьнна, цул тӀехьагӀа каст-каста Ӏалама беркатах хьалбизза латтача маьтта лоамах бӀаргтоха ихар со, сайца сай новкъостий болаш. Иштта дӀайихьар аз салоӀа зама. Макка, хетаргахьа, шо гурахьа деша доладелча, мишта лаьар оаш са, ахка дӀа мишта дихьар оаш аьлча, цхьа йоазув укх йоазон тара хургда аьнна хетац сона. Нийслуй со? Нийса да. Фу язду дукхагӀча даькъе бераш шоаш лоам дахар, тайпаш вӀашагӀкхийтта, шоай цӀен юкъе дезал вӀашагӀкхийтта, шоаш лоам дахар, шоаш сакъердар дукха массаза дувц цар. Хоза хет, со хьаллакхе гӀала тӀа ваьлар, со Ӏовлахе ваьлар, аз из дар, аз сурт даьккхар, шоаш даьха кхы меттел сурташ хьахьокх. Сакъерда бераш аьхки. Бераш меттел тхо тхоай еррига хьехархой коллектив йода аьхки. Тхо даха хьалкхаьчача, тхо дукха хана хӀара шера долх тхо. Уж шоаш баьгӀа моттиг цӀенца еш дӀабахар дий, из чӀоагӀа гоама да сона. Деррига Ӏадаха тух, Ӏалига клеёнкаш, шушаш, сийна цӀихул. ТӀаккха тха коллектив, бакъда аьлча, чӀоагӀа барт тайна дика коллектив я, дӀаэтте из моттиг эздий Ӏаьдала цӀенъяй, ну хьакхий, цу кӀалара клеёнкаш дӀадаьхий, цӀена клеёнкаш тӀадахкий, дахча массайоам хьавӀашагӀтехий, эздий Ӏаьдала из моттиг къоаге тӀаккха Ӏоховш тхо. Везан Даьла, аьле хет сона. Берашта бӀаргагой оаш дер? Тхоца бераш хилац, тхо тхоай берригаш коллектив я тхо. ХӀаьта берашта из къамаьл оаха ду. Шо даха моттиг мишта яр, хӀана аьлча тхо тӀакхаьчандаь бехача. Иштта, иштта яр. Ну, хоза моттигаш нийсъенна хургья царна хетарехь, цар тха бехир ала маланзар. Тхо хинна моттиг шинна хьакхаьнна хьа иштта нийсъеннай тхона. Из лостам баь мара тхо Ӏохайша дац. Макка, хӀанз Ӏа дувцар-м салаӀа дахар ма дий. Да. ТӀаккха укх вай автора дувцар цу берий хозаленах бӀаргакхийттача, царна хулаш бола салаӀам, вешта дажаш дола доахан, цар цунна деш дола гӀо, массагӀа-массагӀа хӀама да. ТӀаккха цу тайпара хӀамаш хулий, иштта новкъостал даьдар, иштта дош даьдар оаха, доахан? Бераш хӀанз иштта лоам даха дош даьдар аьнна дац, аьхки цӀагӀа фу ду оаш, фу даьдар оаш, малагӀа новкъостал даьдар оаш аьлча, шоаш доахан духьал бахар, шоаш доахан чудоаладар, шоаш сайран котамаш дӀачуйохкар, шоай ниӀ дӀакъовлар, царна шоай Ӏундал дар цу доахан, из-м дувц цар, цхьабакъда лоам баха из хӀама дайна дий из аьнна дац цу бераш, бакъда аьлча. Вешта. Шоай цӀагӀара да дий шоаш даьр. А фу даьдар аьле, хӀара вар хьа ма гӀоттавой а, аз из даьдар, аз нанна новкъостал даьдар, котамашта хӀама тассаяр, хий деттадар, доаханга хьажавар, доахан дӀалехкадар Ӏуйранна, сайран чудоаладаьдар, из кхы къамаьл ду бераш. Къахьегаме ба уж. Къахьегаме ба дер, иштта-м Ӏомабу дер, дер Ӏомабу. ХӀанз сона дага ма догӀа, се зӀамига йолча хана наха новкъостал де буракаш дӀайора кхалха. 100 метр яхар уж. Цу буракашта новкъостал де тхо нанас дохийтар лоалахочоа кхы меттел. ТӀаккха аз ях, оаш юй яхаш, бурак-м ювц оаха, аьлар, коартол-м ю оаха, аьнна. Де дукха коартол йича, хьажкӀа коартол дӀа а юаш, из оасар де, болх бе, ший дезал Ӏомабар да-кх из. Тахан вай из коартол Ӏочутасса, вай чудаьхка Ӏохайча, хургдий вай зилта аьлча, хургдац. Фу де деза? Оасар де деза, гу бе беза, молхаш тоха еза. Сен тох вай молхаш? Чапилгашта тох. Нийса да, бераш, беро хьаоал, тӀаккха къахьегам бер Ӏомаденна бакъда. Ӏомаду иштта. Аз сен духьа ях из, дукхагӀча даькъе литература къахьега, дика хила, хоза хила, беркате хила, оамалца хила, хьай къаман везаш, цун вовзаш, накъавоалаш саг хила, хьалха-м доккхий даккхац? Доккха дар. ТӀаккха цу тӀа гӀолла дукха-дукха хӀамаш Ӏомаду бераш, нагахьа санна цар из дешаш хилча. Цхьабакъда хьехархочо хьалхадаьккха дола хӀама дий? Из-м хетаргахьа, массанена боча хет хьона. ХӀанзалерге латт сона тхоай хьехархоша дийца дола хӀамаш, дукха ха дӀамехай цу хана денз. Хьалха хӀанз сона а дагадоагӀа, со ма итт класс яьккха, цул тӀехьагӀа кхы а дийша, сайх хинна хьехархой, тахан царца бувзаме я со, телефон дӀатохаш, хьатохаш а. Султыгов Мухарбек Хажбекарович ва, Аьлирта вахав из, Гаьгенаькъан Ахьмад ва, Къурейш ва. Зинаида Махмудовна я, из хӀанз Сепсовал тӀа ях. Дукха хьехархошца связь я со. ХӀана, сона хоза хет царца къамаьл деш, марха къоабалдеш кхы меттел цар телефон тох аз. МоллагӀа цӀи долча хана телефон теха, уж белгалбоаккх аз. Царна хоза хет, Дала йоахийла хьо, дика болх ба хьона, са дагавеха. Ӏа дага ца йохаш хӀама дац, хӀаьта се кӀордийта безам багӀац тахан, иштта де доландаь тох аз, аьле, къамаьл ду аз, дер доагӀа дагам цар дер. Аз дувцар фуд хой хьона? Хьехам, уж новкъа бахар, цар дӀаэцаш дола хӀама. Цхьа ший тайпара хоза хила ма дезий из. Из лерге гӀо долаш. Де деза. Дага дусаргдолаш. ТӀаккха хӀанз цу даькъе литература Ӏа хьехача хана фу белгалду Ӏа, фу теркалду Ӏа? Берашка эггара хьалха аз оал: деша деза оаш тахан. Дийшача Дийшача вахаш атта да шоана. ЛоархӀаргда шо. Наха юкъе даха атта хургда шоана. Шоаш да аьннар да эца деза. Харцахьа лела йиш яц, харцахьа дар гу ма гой шоана. Нийсдар де деза, даьга-наьнага ладувгӀа деза, шоай даь-наьна сий де деза. Шун даьна-нанна оал аз дешархошта тахан, къона ба цар даь-нана. Тахан сона мо мара царна дукха хӀама де дац, шун даь-даь, даь-нана дукха хала ле нах ба. Цар юхь е еза оаш, царна тур де деза аьле. Иштта къамаьл ду-кх аз. Цхьа турпалхо хьабелгалвоаккхаш, гой хьона, цу хана Ӏийса иштта хиннав. ТӀехьагӀа иштта новкъа накъадаьннад цунна из хӀама. Ер е никъ цо хьаийца бецаре, талхаргдар цун вахар. Шо иштта хила деза. Е мо долаш дола хӀамаш дага латта деза шоана, вӀалла диц ца луш. Гой шоана, шоана из дага латтийта, массаза а цу тӀера шун уйла ергйоацаш. Оаш цо лайза бола никъ, нагахьа санна из дика бале, тӀехьа тӀа ловза болаш, нагахьа санна из харц бале, ловза боацаш. Цудухьа яздеш да шоана е хӀамаш, аьнна, из хьалхадоаккхаш хилча, хетаргахьа бер лерге ма гӀоргда из моллагӀчунна. ГӀоргда дер. Хоза хеташ ла а ма ду. ХӀанз тӀехьарча хана тха хиннай Озиев ИсмаӀала Салмана байташ ешаш, вахар лараш, къахьегам, чӀоагӀа хоза ма йий цун уж. ТӀаккха из йийшача тӀехьа, мала ларийтай цо шийна тӀехьа яьлча, йоазонхо хиннав из. Йоазонца хоза хӀама яздаь ларийтай. Дукха хӀама дувц цо. Гайна ганза ший лерга волча сага хов йоах цо. Кхы а дӀахо ваха безам ба йоах цо. Бежа мишта хьаэц хой хьона из. ЧӀоагӀа хоза хеташ, духхьал уж байташ йийшай оаха, е мархаш дош денош дӀадаьнначул тӀехьагӀа, тхоаш тӀехьа дисандаь, цхьан дийнахьа шиъ ешаш, чӀоагӀа хоза йийшай. Хоза хет берашта. Дагахьа цхьа-ши мугӀ беш вайна. Гайна ганза ший лерга волга масса волча сага хов, хӀаьта из ди дӀахо гулга дагахьа хӀаранена лов. ХӀана хет сага иштта, Ӏоажал тӀехье хӀана тотт, яхе вешча боккха болх, ший даьхен берг ба мотт. Ер Сирки яхаш да ер дувцар. Йоккхача юрта машина новкъа гӀолла автобус багӀаш хьабоагӀаш хиннаб цхьа нах. Къахьармас ший воккхагӀа волча кхаь воӀа боал баь хинна мехкарий цу юртара хиннаб. Автобус цхьан гӀанда тӀа Ӏохайша багӀаш, цхьацца шишша дӀай-хьай дувцаш, Къахьармийца Ӏохайна вагӀача цу юртарча къоаночо хаьттад: «Укх юртара хьо воацилга-м ховр сона. ХӀаьта зезал долаш, аз де новкъостал эшаш хӀама дий хьа?» «Баркал. ГӀулакх лацарах, хье сона эшаш дола гӀулакх дергдолаш вецаре, Ӏа хьааддацар сога. ХӀаьта зезал долаш вагӀац со укх юрта. ГӀулакхашца, эзделца, Ӏилма дийша нах ба укх юртара бараш», — аьнна, жоп юхаденнад Къахьармас. ВагӀаш цхьа юкъ яьккхача, шийна тӀатулла лакха сира элтара кий тӀера Ӏояьккха, хьахьоарчаяь из хьабе а елла, эккхийта аьннад шийна уллув Ӏохайна вагӀача новкъостага: «Дера, ер сона тӀатулла сира кий коа йоахаш, укх шун юртара сай воккхагӀа волча кхаь воӀа саг йоалаяь ма ваьннав со. ХӀаьта укх шун юрта велахча воӀа лаьрхӀа, ер сира кий коа яккхийта гӀерт-кх со тахан, са вӀаштӀехьадоале», — аьнна. Къахьармас из аьлча, аркъал ваха велавеннав воша. «Даьллахьий, Къахьарм, цхьан юртеи цхьан коаи каст-каста из цхьа кий хьалхайоахаш хилча, дика яц хьона. Из дукха хана денз хезав со. ХӀаьта хоттийла ма гӀойла хьа из. Хоттийла яха кхом болаш кий я из хьона тӀатуллар», — аьнна, велакъажа, ший йоагӀача моттиге Ӏоваьннав воккха саг. Гой, из нун доагӀаш дола хӀама дӀай-хьай каст-каста оалаш къам да вай дар. Белгга вай къам. ТӀаккха юххьанца из юрт мегаш, из хоза хеташ, ший несарий дика хиннадаь, цу юрта воагӀаш ма вий ер. ТӀаккха эггара хьалхара хаттар: «Хьо укхазара вац, малагӀа гӀо эш хьона?» — йоах цунга цу кӀалвагӀача воккхача сага. Из гӀалгӀай тхьовра денз хьадоагӀаш дола гӀулакх да, деций? Да, да. ХӀанз ца вовзаш вола саг нийсвелча, цун хьалтӀехвоаллац хьо. Из дӀай-хьай хьежаш хилча, хӀаьта а хов цунна фу деза. ХӀаа, Даьллахьий, цхьа моттиг лохаш, цхьаннахьара цхьа хӀама эшаш ва-кх ер аьле, саца а сеце, хаттар де, фу леладу Ӏа, ма леладу Ӏа, аз хӀанз оал. Иштта дий из? Нийса да, хӀана аьлча, сона сайна нийсъеннай иштта моттигаш. Тахан цу юрта гӀоргвар из, уж несарий муха баларе. ЙиълагӀа лаха вахавий из, А сона хезад хьалха саг йоалаеча хана да ше водаш хиннав йоах, ший воӀа саг йоалае, нах ца а бохийташ. Со хьанехк ва, цигара ва, цигара ва, цигара ва. Хьо мегаргда, со хьа коа венав, со тахка-тахка, хатта-хатта, хьайна меге хьатӀакхахь. Хоза яхаций цо из? Хоза йоах. Иштта йоалаяь шиъ-кхоъ саг я сона йолаш. ТӀаккха оалда, дӀа-хьа иштта цхьа шек ваьнна латтача сага, Везан Даьла, цхьа хӀама деза хьона укх сага, де дика хилда хьа нани, хӀама долаш йий хьо, фу дезар хьона, аьле. Аз эсух хаьттад из. Даьлага, иштта из дезар сона, из йохка моттиг езар сона, аьле, база кхетача оал ма алий, йохка саг дӀаийга дац яхаш, сона сенна мега дац. ЗӀамига йолча хана со нанас хи тӀехтар. Гаьнара кхухьар оаха хий чӀоагӀа. Буро теха моттиг яхаш хий яр, да, яр хий кхухьар. ТӀаккха со чуйоагӀаш, лоалахо йоккха саг аьлар сога: «Жи дукха яхьа яр, цхьа ведар хий яь со», — аьнна. ТӀаккха сай нанас гӀарера кхераш, хий ца уллаш, сайна из вӀалла ца хезаш санна чуйир со. Мамайга аьлар аз, ма аьлар аз, да, са хари аьлар аз. Цо цхьа ведар хий яь аьннадар сога. ТӀаккха аьлар, аз даланзар аьлар аз Ӏа гӀарера кхераш. Я, аьлар нанас, эгӀа яхь. Еле аьлар, бухьа билли, юха хьай фулягаца соалус Ӏай ма дий из. Юха яхе, фулягаца цун хий дай, из хий дӀалела. Юха яха, йиъ ведар чуйода из фуляг цун коа Ӏойоассаяь, цун ведараш дӀачухьаш доастаяь, чуйир со. ВӀалла дицлуц сона из. Аз яхар, аз сай гӀар ю, фу даь гӀар ю аз хьога, аьлар нанас. МоллагӀа сога аьлча, дала ма дезий хий аьнна. Цхьа кхера со, хӀана аьлча цо оалаш дала, се ца юхьаш чуйир со. Ай, ва Макка, соалузло ше дӀа ма хьой из хий. Дера хьона, хӀаьта со сиха нанас тик хи тӀехта саг я, сиха сен чуяра, чуяр духьа из ца луш чуйир со. ТӀаккха цо гӀар яь, топ мо юха яь, хий дера-кх аз йоккхача сага. Во даьд хьона аз. ЧӀоагӀа даьд мо, хӀанз а дагадоагӀа сона из. Цхьабакъда дувцар язде мегаргдолаш хӀама да хьа из. ХӀанз а дагадоагӀа. Язде хьона дагадоагӀа. Везан Даьла. Мишта яр хьогӀ со аьле. Ва ма тамашийна оал сога хӀанз дӀахезача, аз дар, валлахӀи, сага отказ деш, мича хиннай хьо гӀулакх деш, ма тамашийна аз дар. Къахьармах кхийттар-м иштта хиннавац. Хиннавац, дера. Эздий саг хиннав. МалагӀа гӀулакха ца хиннав, хиннавеций? Цхьабакъда, хӀанз укхо яхар-м тамашийна хет сона. Из кий, йоах цо, хотталех кхо я хьа. ВиӀзалагӀа вахача хоттийла ма войла хьа из кий. Фу яхилга да из, мехкарий лаьгӀбанзар цар цига чура? Фу да? Делахь, уж кхоъ санна дика нус нийслургья хьона яхилга дий хьогӀ из? Сона иштта хет из. Кхоъ нийсъелча, йиълагӀа нийслургья хьона аьнна, иштта хет сона цо денна хаттар. Ха ма яц хьона сона тӀаккха. Хоттийла ма гӀойла хьа из сира кий, йоах цо. Кхы вешта малагӀа уйла керта чу йоагӀа хьона? Мехкарий лаьгӀбалга-м дар, мехкарий-м хила ма хулий. ТӀаккха хьажал, цу хана дӀавахача, укхун ший дийца хӀама да аьнна ца оалаш, хоза из мехкарий хьалаций цунга. А тахан ховда-кх йоӀага хаьттача, ший дийца хӀама дий укхун аьле оал. Алаций? Оал-м йоах. Оал. Дуккхаза нийсъеннай со маьр-вешийна, сага йоӀа бӀарг тохадолх тхо, тхо доагӀилга хов. Тхо даха-даха, тхо чудаьхка чулоацача дийнахьа шоай кхыча хьажа. Ай, селхан тхо доагӀача хана хӀама аьннадац Ӏа, Ӏа аьннадале тхо доагӀаргда мишта дар аьле, со кӀезига эхьаза яьлча чу а йоагӀа. Ала мегий, са дийца хӀама да ма дувла, тхона хьоама йой саг, тхо дӀадолх. А шоай кхыча хьажа. Фу да царга? Дуккха моттигаш я. Иштта хьа йоӀ езаш, зоахалол боагӀаш нах ба аьлча, ховда-кх уж бахка мегий, йоӀага хоаттаргда аз. Фу къамаьл да из, даь къамаьл да из. Хьаваха се хьалха-м дай чӀархе аьннараш дош долаш хиннаб, вӀалла йоӀага хаьтта дезаш хиннадац, зоахалол хьатӀадеш шортига дӀалуш хиннай, яха моттиг еза хӀаьта муш лугар, а тахан яха моттиг йолаш, шийна зоахалол дӀатӀатехача, еза элий, дӀайодаш йола йоӀ, из безалуш бола дай, со чӀоагӀа цецъяьлар хьона, тахан е мича я моттигаш, хӀара вар, хӀара вар, Везан Даьла, мишта хургья хьогӀ цунга саг елча, уйла еш ма лой, а иштта моттиг дӀатӀехьача, башац. Шоашта ловча дӀабахе, дукха ха ялалехь, зенг аьле баьхке юха цӀа Бакъ да-кх из. ТӀаккха из мишта хет? Дера да мо, дера да. Ирча-м дера да. Шоашта хургда-кх царна из. ТӀаккха шоай моттиг толхайо цар? Эхьаза балар хул. Эхьаза балар хул. Дера хул. Даь-наьна юхь йоагаю цар? Дера йоагаю. ТӀаккха ловзар мичад, саг йоалае езалга дий? Дера дац. Дукха зе ма дезий? ХӀанз хийра хьоалчагӀа да яхай, хӀанз ши-кхо ди хьалха тха коллегас йоалаяьй воӀ саг. Мел зе да из, мел расход я из. Везан Даьла, аьле хет сона, е мел долаш хӀама даь, хьайоалаяь из муха хилча, из цхьацца хӀама юкъе иккха хилча, доккха хӀама деций из, мел зе да из. Тахан яха, фу хала да маьре яхача кхалсага, Дахча даккха деза цун, хи тӀа яха еза цун. Соал лозац. ХӀаа, хи тӀа яха еза цун. ХӀаа. Деррига пӀелг хьадоагӀаш ма дий. Эхь да тахан хало я алар. Фуд цун де, маьр-да чай доттар, хьачувенар дӀавелла лоставар. Со цецъялаш хӀама да хьона чӀоагӀа. Хало хиннай хьалха трактор чура Ӏо ца йоалаш, ший маьр-даьна, маьра уллув, вордаца хьунагӀа дахча даккха ухаш, йол хьекхаш, мел хала баьхаб. ДӀаяла, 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 дӀаяла. ХӀанз из Ӏа яхаш дола хӀамаш дергдолаш кхалнах цхьа саг вац, цхьа саг вац хӀанз. Бац. Сона хӀанз укх воккхача сага, укх юрта вахача воккхача сага дувцачох фу хет хой хьона? Хьажал, цкъа, шозза, кхозза юхь яьй хьа укх юрто. ТӀаккха нагахьа санна хьо а во валаре, хьох хьабетта лораш во баларе, укхаза воагӀаргвацар хьо. ТӀехьагӀа дог эккхаргдола хӀама ма делахь дукха ваха. Дика уйла е делахь Ӏа деш дола хӀама. Хье наӀарга водаш йола моттиг малагӀа я фуд ховш гӀолахь, виъзалах хье водаш, яхаш санна хет сона укхо. Хила тарлу иштта. Цул совнагӀа, Макка, ше нагахьа санна юхахьажа хӀама долаш хилча, из къахьар ма а воагӀаргвацар аьнна хет сона, виъзалах цу юрта. ТӀаккха из дӀай-хьай оалаш дола хӀама а, цун зене хулдалар аьнна, цун новкъа хулдалар аьнна, цун дог дежа, из юха водавалар аьнна дац цун. Хьехаме хӀама да из. Деций? Да, да. Нагахьа санна моцагӀа-моцагӀа из хьадувцача сага юхь яьга яле, цу тайпара юхь ма йоагийла хьа, дика уйла елахь, йоах цо цу дешан. Сона хетачох. Иштта хила тарлу. ТӀаккха хӀанз деш дола зоахалолаш, нагахьа санна уж боккхий нах юкъе боацаш, тхьовра денз цу йиӀий хьабоагӀаш бола овла бовзаш, безаш, нагахьа санна царна юкъе шоайла тара болаш, гаргало лаьтта еце. Са дас оалаш дар: «Шуро кхоаб цӀий», — аьле. Сона бакъдар аьлча, кхы саго из оалаш хезад дац укх дунен чу. Нана яхилга доккха хӀама да яхилга да из. ТӀаккха дукхагӀча даькъе хьайна тара болаш бола нах хьайх хьатоха оал, алций? Оал дер. Дер. Хьай мотт товболаш бола нах хьайх хьатоха йоах. ТӀаккха цхьа моллагӀа хӀама дац укхо дувцар. Из кий йоах цо, дика воккха саг ва хьо. Белгга оамалца саг ва хьо. Из хьай кий хотталгӀа йолаш дола хӀама ма делахь. ТӀаккха массагӀа-массагӀа хӀама дагадохийт цо, из-м цхьа философски уйла дар я хьона. Дукха хӀама дагадохийт, хӀанз сона дагадохийтар цо, масала, кхо нус дика хилча, йиъ лаьрхӀа нийслуйла хьона, иштта аьнна хет сона, йоахий хьогӀ цо. ТӀаккха кхоъ лахай Ӏа, йиъ лаьрхӀа цу кхаьннена тара йоацаш ма нийслойла хьона, мо ер ма хийла хьа из аьнна а хет. Дукха хӀама дагадохийт, бакъдар аьлча. ТӀаккха укх дувцараш, дукха-дукха масалаш, дукха-дукха хьехам, хьокхам ма телий. Шун болх Дала ший беркате болба. Даьла раьза хилва хьона тахан вайцига ярах, хьай дега чу мел долаш дола хӀама тхона хьахоздеш, хьадувцарах. ТӀаккха дукха ха денз хьехаш ма йий хьо. Из доккха-доккхал де дезаш хӀама да оаха а. Баркал, Даьла раьза хилва, Дала ший беркате хилда вай дахар а, вай лелар а, Дала ший барт цхьа болба, Везан Даьла, зенах-зуламах лорадеш, могаш-маьрша долаш дахалда вай халкъ. Баркал, Даьла раьза хилва хьона тахан укх вӀашагӀкхетаре ярах. ХӀаьта шоана, мехкахой, хьалхадоаккх аз литературни гӀалгӀайченга хьажар шо. Кхы дӀахо вӀашагӀкхетараш хургда вай. Ӏадика хийла шун.